ukihanzani hapepo charo na kurehera shairi kwa zina kahuna koro wabomu hapa talumwenga ime kahuna koro kupiga kura ni haki katiba yehu charo chehu kina mikole na maboke ela kanani hundafika madho gangu bakolozosi na wale kura baunji siku ikifika ya masanduku wabage mayahudi akarehu manamba wabomu patalumwenga bakala na vila gane wakati wa kura fauga mikono maganza ganauma akomumana ria kukoma tumbo ganatuza madzakala mengule kutsumira ndani zao sifa za maendeleo ni mitandaoni ela kukunyanjani funa hapana Mungu watupa sikila ambaye bwana ukadhani ni mudini akarehu manamba mubomu patalumwenga siku inaadza ya kuzitereza ela vivi kama gutika kitutu kura zehu zizafuhenda atuma fua matsozi na mamira ukigbera kwa muhimi zulia makireha dola na huzidole siku ikifika ya kuja kipi na humuzule kingbangba wa kuzimu akarehu manamba wabomu patalumwenga akarehu manamba yo wabomu beha patalumwenga